Hazır saat tümde 11, 4'de oturduk. Sobağana avtobüsler. Başka avtobüs kilitli koydu. Sama, neydi? Karizmli. Her ne otobüs tartışanda. Benim kasımda Karagalpakistan'ın atınan Yordaniya'a жасқа баратқан қыз отырды. Больный барбадан. Ертең әр күн ұшып кетесің бе? Мына қызға үміт тілеп қалын. Бірінші орында алып қайтсын Қарақалпақстанның атынан деп. Сөз Қарақалпақстанның атына Йорданияға кетіп баратыр. Больный барбадан. Мен сол отырыпсың бе? Мен басым ауырып отыр, күніме ерінште дейін. Мен мына автобус бағана. Бағана жүріп басқа машинға мінгізіп, автобусқа оның кондиционер істемейді. Өзім сол машина бұтынан артынан қуып жетіп, әкеліп мініп, жүргізіп келіп қазір. Басқа автобус шақырып қойған, соны күтіп отырмыз. Каналды ұзақтасқан арналды. Каналды күзетіп давам етіп. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Қайырлы күн.